Ci lɔcdä tɛɛl nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw kɛ ci kuäär malä cɛ kɔn jakä cop cäŋ mɛnɛ. Thil ram ŋäc in ɣöö dee kɔn cäŋ mɛ cop kä thil ram ŋäc in ɣöö dee kɔn thaak mɛ cop cärkɛ mɛ cɛ lar kä di̱t inan. I̱ cä la ram ŋäc ta̱a̱dɛ kiɛ gua̱a̱dɛ cäŋ ben kädɛ cäŋ ɛ ja̱ŋ nhial. Cä la ram ŋäc cak cäŋ ben ɛ kua̱r liɛpɛ jɛn ɛ lapɛ Baibol Mɛthiu. Ciökɛ 21. Ba ciaŋ kuäärä nhial pa̱a̱r kɛ Jur 10. Gua̱l ɔ math thiec nɛmɛ math thiec mi tɔt ɛlɔ̱ŋ. Kä wëë kä nɛy diaal ɛn te kä Jubɛ. Wëë kä dööri 604. Math thiec dɛn ɛmɛnɛ. Wëë kä dööri 604. Bɛ ram mi wä jɛ liŋ. Biɛ wä liŋ. Kä math thiec ɛmɛ lat jɛ gaat Nuääri diaal. Ni kä politician, a wä kä general diaal, a wä kä dec in bo̱r, a wä kä pastor diaal kɛnɛ elder kiɛn, a wä kä deacon, a wä kä yuɔth malä. Math thiec mi jakä kɔn. Kä jakä jɛ kä döör Junub diaal, döör 604. Math thiec ɛmɛ mi go̱rä bä lat ji̱ raan Kuɔth ɛmɔ mi niɛ liŋ a gua̱a̱. Liŋɛ. Yɛn i̱ diaal tekä South Sudan, yɛn i̱ 604. Gua̱n di̱t dan cɔal Riɛk Macar tëëkɛ history ɛlɔ̱ŋ kä kumɛ dan mɛnɛ. Ni kɛ däk ɛ däk kɔn rɔ̱dan kɛ jɛ ni kä jalap. Ɛ bä kɔn raar ba kumɛ dan ben gɔ̱r. Mɛ kua la lat kɛn ɣöö jɛn tëëkɛ nyanyɛ gua̱n. I̱ kɛ nyanyɛ tuur. Tëëkɛ a cialɛ kɛ brigade. Kɛ yuanyni kɛ kɛ. Te gan Macar tëëkɛ history rɛydɛ. Ɛ cäŋ lo̱k kɛ jɛ ko̱ ɛ jur mi cual i̱ Nuäär. Tëëkɛ history kä South Sudan. Lat in ca lät gan Macar yɛn ja̱a̱ŋ. Kɛ yuɔr ma thäbɛnɛ. Kä ci nɛy thurɛ dɛ nɛn pan. Cɛ nɛy nɔŋ jal luaac mi di̱i̱t. Kɔn gaat South Sudan kɛɛliw döör 604. Ci lɔcdɛ jiath ɛlɔ̱ŋ. La naan ca dee lät rɛy muɔ̱ɔ̱n gua̱n. Rɛy muɔ̱ɔ̱n mi a tha̱a̱ny in lɛ kɛ tetdɛ. Ca dee lät thi̱n. Lat in ca lät Doctor Macar ca dee lät kä jɛ. Rɛy muɔ̱ɔ̱n mi a tha̱a̱ny in lɛ kɛ tetdɛ. Kä tiɛm mi la thi̱n kɛ jɛ lɛpdɛ nɛmɛnɛ. Ni kɛ gua̱a̱ lat jɛ ka̱n nɛnɛ da̱a̱k. Nɛmɛ cɛr kɛ täm. Cia dee lat nɔ. Duŋni ɣöö Salva Kiir yɛn yuɔr ma thɛbɛnɛ kɛ Bol Mel kɛ Makuei Lueth. Cia lat wä lat. Duŋni ɣöö Kuoth Jinuɔ̱ɔ̱p. Kuoth Jinuɔ̱ɔ̱p bɛ bä Riɛk Macar raar kɛ jɛ kä South Sudan. Bɛ tëëdɛ gam. Puɔ̱ny ti̱i̱dɛ kä ruaadɛ. Bɛ gam. Riɛk in daan ci raan ni te thi̱n rɛy wecdɛ. Kä thilɛ mi jiääk mi cɛ dui̱r. Duŋni ɣöö Kuoth wec Jinuɔ̱ɔ̱p. Kuoth wec Jinuɔ̱ɔ̱p bɛ käm kɔn Jinub ɛmɔ. Bɛ tëëdɛ gam. A lat yɛ wec mi la jiäk ɛnɛ Kuɔth Nhial la jiäk ɛ kɛ lam. South Sudan ca wec mi jiäk ɛlɔ̱ŋ, ca wec lam. Thilɛ mi gɔaa mi te rɛydɛ. Ɛ cäŋ li̱eek ɛ rɔɔdɛ Bol Mel kä kuɔ̱r kɛnɛ yuɔ̱ɔ̱r ɛma thäbɛnɛ kɛ ji̱ zero. Ɛ zero mɛ lät kɛn. Ruacni nɛmɛ bia wä liŋ ni ɛ gua̱a̱. Mun ɛmɔ mi ca tha̱a̱ny inɛ kɛ tetdɛ wundan cɔal Doctor Macar. Kä cia lat kɛ latdɛ pan ɛ ci nɛ curɛ dɛ nɛ. Kɔn gaat Jinuɔ̱ɔ̱p diaal ci lɔcdɛ cɛ jiath ɛlɔ̱ŋ. Thil ram tɛth lɔcdɛ. Ca dee lätdɛ wi̱i̱ gua̱n. Wec mi la wec gua̱n. Wec mi cɛ la̱t. Salva Kiir. Bia guic yɛn Kuoth Jinuɔ̱ɔ̱p. General diaal tëë ci ti̱i̱diɛn jiɛɛn kɛ ɣöö ba mun ɛmɛ jek ɛ walɛ. Cɛ kulɛ ben tuɔɔk ɛn ɣöö kɛn nɛy diaal i̱ kuäär malä kɛ kulɛ jakä tiek. Ku yɛ la̱t ni kɛ jiäk. Bi Kuoth wec yɛ guic. Kuoth wec Jinuɔ̱ɔ̱p. Bɛ yɛ guic. Mɛ raan li̱w mɛ dan bɛ tɛɛth. I̱ yɔm mi ɛ tɛɛth bɛ wä Kuoth Nhial. A muɔ̱n bɛ bi gaat kɛ jɛ lɔ̱c jäk. Ca tɛr. Kɔn rɔ 604 ca nɛ tɛr. Ɛn Jinub ɛnan. Mi cɛ bä raar ɛ walɛ ci däŋda gat Uganda. Kɛnɛ gua̱n ni yuɔ̱ɔ̱r ɛma thäbɛnɛ. Ci Jinub ɛ gaat Jinub diaal ci ku la jiök kɛ Doctor Macar kɛɛl kɛ nɛn ɛ cä nɛn ɛ pan. Ci lɔcdɛ ci jiath. Ɣän kua ben kä general Nuääri diaal. Kua ben kä politician diaal. Ji̱n mi ci thul ɛ Gat Macar ciɛ nɛn pan kä ci lɔcdu tëë raan Kuɔth Nhial ɛ Gat Macar ɛ pɛn dee rum. Mi ciɛ dɔl pan ji̱n politician ɛmɔ i̱ a kuɛ jäk. Riɛk Macar cupɛ riɛk ɛmɔ kɛ do̱r mi cual i̱ Nuäär cɛ cop kɛ duŋdɛ. Riɛk Macar cieŋ bi riɛk ɛmɔ jiäk ɛ walɛ cupɛ jɛ kɛ do̱r mi cual i̱ Nuäär cɛ cop kɛ duŋdɛ. Wä cual kɔn i̱ Nuääri. Ci Riɛk Macar cop kɛ puɔ̱nydɛ kärɔadɛ. Copɛ jɛ kɛ do̱rɛ. Ji̱n mi ji̱n gat Nuääri mi lɔcda jiäk cu ŋot kɛ mi biɛl i̱ Riɛk Macar. Kɛ ɣöö gua̱a̱th ci Riɛk Macar wä ci lät ɛ wut mi cär kɛ ji̱. Kɛn plɛnikun jiäk yɛn Nuäärɛ. Kuäär thilɛ gua̱a̱th bɛ kɔn naŋ thi̱n. Ram cieŋ cɛ lɛ luɔt la cuŋ kɛl kɛ wi̱c guur. Ɣöö duŋdu bɛ gua̱a̱th la̱t kɛ ji̱ kɛ tet. Kööbɛ duŋdu ji̱ jiäk la̱t kɛ ji̱ kɛ tet. Raan wun la kum yɛn ci ja kum ram bä dɔ̱diɛn la ja kum yɛn, yɛn ji̱ ran. Cɛn ma kuɔm kɛ Salva Kiir ɛ nɛɛkɛ ni ja̱a̱ŋ kum kɛnɛ. Cäŋ lɛ dee mi jiäk kuɔm kɛ jɛ kɛ ɣöö gat ja̱ŋ. Ci kɛn gatdiɛn bi lip guäc. Kä yɛn gaat Nuääri cia gatdun lip guäc. Yɛn gaat Nuääri cia gatdun cia lip guäc. Thurɛ mɛ pan mi ci raan ɛ nɛn kä lɔcdu lɛ jiäk. Thilɛ mi gua̱a̱ mi jiäk kä South Sudan lan ni jɛ ji̱ kɛ thuɔ̱k. Kɛ thuɔ̱k. Mi ci Riɛk Macar cop gua̱a̱ndan kɛ kui̱ Nuääri yɛn wuni Nuäärä. Kɛ duŋ kuäärä-kun. Kɛ lo̱kdun kɛ Riɛk Macar kä copɛ gua̱a̱ndan kɛ riɛk Nuääri. Raan Kuɔth Nhial thilɛ kuäärä bi jak. Thilɛ kuäärä bi jak. Thilɛ kuäärä bi jak. Jɛn kɔn la wi̱c mëëdan kɔn Nuäärä kɛ tiɛk Nuäärä mɛ gua̱a̱rdan. Ɛn ɣöö Nuäärä a ci cum ni kä riɛk mi di̱i̱t. Mi lɔc tëë thiaŋ mɛ ciɛ nɛn i̱ a jek. Mi bi Riɛk Macar jek bɛ pen gui̱du bi ɛ jek jɛn. Kɛ ɣöö gua̱a̱rdan cɛ cup thi̱n, cupɛ jɛ kɛ ɣöö gat Nuäärä. Mëëdan tëë kɛl mi la car ɣän cieŋ ɣän politician, wi̱i̱ kä kuɔr bä lat cieŋ ɣän politician. Ɛ ŋän ɣa̱a̱ŋ. Ɛ la politician ka̱n a go̱r ji̱n bi ji̱n a gua̱r ikä rɛy dööru. Ca go̱r ɣöö bi rial dööru kä. Ji̱n mɛ ci na gua̱r a ka̱n jiök ni ji̱n mi ci gua̱r a cuk tekɛ ŋäc ŋuan mi gua̱a̱k wä kɔŋ ni dööru. Ca jiök cuŋni kɛɛl kɛ dööru. Tiɛn a politician ni kä nɛy tëë jiök kɔn kɛ rɛy gɔ̱rä. Cuanɛ cu kac thi̱n ci ŋän a politician. Mi däŋ ni dhɔriɛn. Cuanɛ cu kac thi̱n i̱ kɔn politician ni ti nhɔk ni kɔam ni kɛn. Cuanɛ cu kac thi̱n kɛ kɔn dec ni ti näk ni dööru. Ciɛ kɛ lät kɛn. Kuany ji̱ thuk duëël lun kä bi thuk duëël lun biɛ lɛl di biɛ gaŋ. Mi la tɛl lɔc lo̱ŋ wun nani cual i̱ yaw yawa. Kä yaw yawa mi cupɛ ji̱ lät nyin nyieth kɛ ni di kɔn cual i̱ mär leni bi yaw yawa nɛn kä do̱r mi do̱r ɛ pi̱c ca do̱r bi yakä tëë thi̱n buɔ̱m dɛ tëë kɛ jɛ. Ci jɛn ɣöl Nuääri ku la kuany ɛ walɛ ti la nhök kɛ ni ɣöö bi raan do̱r ɛ wä näk. I̱ kɛ lo̱k Riɛk Macar. Ci politician ni ku la kuany ɛ walɛ ɣöö ni ɣöö bikɛ do̱r yɛn bath. I̱ kɛ lo̱k Riɛk Macar. Gua̱a̱c ci Riɛk Macar ɛ com mi ji̱n gat Nuääri biɛ cop. Ciaŋ i̱ ca cieŋ Riɛk Macar ɛ jiäk biɛ jiäk. Gua̱a̱c ni ɣöö thil i̱ te thi̱n. Jɛn bi kɔn la gɔɔy luaac ran ni. Mi cakɛ te thiecin. Bi tekɛ thiec jɛn ciɛ Riɛk Macar. A lat i̱ yɛn. Kɔn man da bi te ciɛ nɛn thiaŋ kɔn mɛ Nuääri. Ɛmɛ cieŋ mi ka ruac kɛ jɛ guɛc jɛ känɛ niɛn thiaŋ. Gɔaa cɛ nɛn thiaŋ. Jal luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Jal luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ma yɛn ɛ ca̱c ni thiaŋ a kuɛ jek. Kä bɛ lo̱c ni lɛp duun lat yɛn ɛ jɛ biɛ jäŋ ni yɛn, yɛn ɛ tɔ̱nä. Kɛ ji̱ kɛ riɛk di̱i̱t ɛmɛ walɛ ni kɛ ciöt mi cual i̱ Nuäär. Thil bɛ kiɛn mɛ dan mɛ nyieeny kɛn. Kɛnɛ Riɛk Macar, Riɛk Macar ku lar ɣöö kɛ ruɔ̱n biɛ muɔ̱n a rɔ cuŋ nɛ dee cuŋ bä rɔɔdɛ lɛ cuŋ. Mi cɛ Riɛk Macar juɔc raar kɛnɛ nɛɛkɛ cɛ duɔr rɛy wecdɛ kä Jubɛ. Ɛŋu mɛ lɔ̱k lɔ näk Nuääri? Nuäär ti ca mi kɛ ŋu dee kä mäni. Nɛmɛ ca ben wi̱i̱ lɔc wut ɛ Nuäärä kɛ ɣöö cɛ lɔcdu naŋ ɛ yio̱w. Yɛn ji̱ yio̱w ni diaal. Ni ɣä politician ni kun ɛmɛ general ni kun. Kɛ ɣöö cɛ lɔcdu naŋ ɛ yio̱w ni ɛ kieth ɛmɛ kä ruaadɛ. Ɛmɛ dee cuɔ̱ŋ ɛ dhɔl Nuäärä kɛl cä ni mëë cia tuɔɔk. Ma kui̱n luɛth mɛ dan jɛn ɛ jiök yɛ yɛn Nuääri. Riek Macar mi la ja jiök kɛ ji̱n bi loc kä Jubɛ kä ba jiök ɛn ɣöö ci dee du ciɛ naŋ dee ŋu kulɛ luäŋ kä kɛn ji̱ wäny muɔ̱ɔ̱n. Ti la tɔ̱ bi raan loc jɔk thilɛ jiɛɛn kä ruaadɛ bä. Mi yɛrɛ ŋuak lɛl kɛ jiäk dee kɔn päl cäŋ kɛl ci wec gua̱a̱c ci kɔn ŋa̱c ɣöö South Sudan cɛ gua̱a̱c dee kɔn wä thiec dee kɔn jiöt mëë ci latdɛ mi jiäk. Kä mɛ dan ci ɣöö yɛn gaat Nuɛr kɛ yɛn nɛy ti jiäk. Mëë duɔl kɔn kɛ 2014 kɛ pay 11 kä Pagaŋ mëë duɔl kɔn kä Yuayding. Mëë ca yɛ jiök ɛnɛ duɔl cɔal Ɣɔk Dɔr Kuël ni ɣöö yɛn Riek Macar jɛn ɛ can ɛ go̱o̱k ca rɔ̱dan moc kuäär ko̱o̱r. Yɛn jɛ rɔ̱ liaŋ mɛ nhɔk yɛn ɛ jɛn ɛ. Kä bia lar mi wä gua̱a̱k kä wä Riek Macar yɛ kɔn ruac. Naŋ yɛn jɛ rɛydɛ kä nɛŋ yɛn bɛ riɛk ɛ di̱t ɛmɔ bɛ kulɛ wä jek cärkɛ mi cɛ jek. Gua̱ndan mi ci gua̱ndan dee ŋot kɛ mi tɛl lɔcdun yɛn gaat Nuɛr ŋak yɛn ŋak nɔmni. Ɛŋu bia jek thi̱n ɔni? Mi bi raan ɛ wä jek puɔ̱nydɛ lɛ ŋu? Ɛ la riɛk puɔ̱nydɛ jɛ la na mat ɔni thuk duëël mi känɛ mat kɛ riɛk cɛ lɛ na mätdɛ. Mi ci riɛk mi di̱t ɛ jiäk bɛ mat kɛɛl kɛ ɣöö jɛ la dee ŋäc kɔn kä gua̱n kɔn luɔ̱ɔ̱m mi ci dhɔran mi cɛ tekɛ riɛk. Ɛ cäŋ pay kɔn nyieny te kɔn Nuɛr banɛ ko̱r ɛmɔ banɛ päl ba riɛkdan mɛ banɛ kɔn thuk. Ɛ jɛn nuŋ yio̱o̱ni yio̱w kärɔ̱diɛn ɛ jɛn ci na däk ɛlɔ̱ŋ nɔmɔni yio̱w bikɛ na lɛl ŋu. Cäŋ ca kɛ mi million thuk kɛn thilɛ luɔt bo̱o̱r tɛn kɛk mi jiäk thi̱n kä ji̱ thilɛ kɛk mi gua̱a̱m bi jäk. Ɛn ci lɔcdä cɛ jiääk. Kɔŋ a jɛl wä mi dan kä kɔn ji̱ nuɔ̱k kɔn gaat ji̱ nuɔ̱k bi jɛn 104 mi ca lät kä ma gat Macar ciɛ mi dee kɔn lät kä jɛ kɔn ji̱ wec. A cäŋ ni a Salva Kiir mi gat Macar la kuäärä ci nɛy dee la̱t nɔ kɔn Nuääri. Kɛ kɛn ɣa̱l kɛ wä nyieny ni kɛn a thöŋ mi thil Salva Kiir thilɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Duundɛ ɣöö ci gaat Nuäär rɔ̱diɛn cuɔ rɛc kɛ ɣöö go̱rkɛn ɣöö bi gat Macar moc kɛ riɛk ci plan diaal ni kɛn kä la̱t. Ɛ jɛn ci gat Macar cop kɛ riɛk ɛ dan duundɛ ɣöö gat maar mi ti̱i̱ kɛ te thi̱n rɛy riɛk ɛmɛ dan. Nɛnɛ ci nɛnɛ Riek Macar pal. Ba ji̱ jiɛn ɛ cär kɛ Riek Macar. Bi gua̱a̱r nan ɛ Riek Macar ɛ cop biɛ cop. Kɛ Kuoth Nuäärä mi la Kuoth Nuäärä. Mi cual i̱ gat Nuäärä kɛ jɛ lɔcdu kuɛ la ja̱ŋ duundɛ ɣöö ciöt mi cual i̱ Nuäär ciɛ bi cop rɛyda. Ciöt mi cual i̱ Nuäär ciɛ bi cop rɛyda. Bi ŋuɔ̱t ɛ ji̱ Nuäär. Duundɛ mi ti kɛ riɛm kɛ Nuääri biɛ jek ci wi̱i̱ jek ni gua̱t tɔɔt diaal jɔɔr. Ci lɔcda tɛth kɛ ci Kuoth Nhial cɛ Riek Macar cɛ gaŋ tetdä gua̱n tɛ̈r ɛ kän kɛn tëëdä bath. Cieŋ yɛ cuc cɛ cuɔ̱c in daan gua̱a̱th ci ŋä Kuoth Nhial mi bɛl ɛ luɔ̱ny kɛ jɛ. Kɛl mi dee Kuoth Nhial la tɛ̈th lɔaac kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Mi kɔn ben i̱ yɛn pastor kɔ diaal in te kä America kɛ Canada kɛ Australia kɛ Europe kɛ Africa kɛɛliw. Kɔn kɛ kɔn cuɔ̱ny di̱t na nɛ cuc kɛ kɔn kɛ ji̱ dhɔran ci kɔn ɛ nɛn kä Pangak. Kä canɛ nɛ rɛy ji̱ käny da̱ŋ in cɛ da̱k kɛ na. Ɛ la kɔn ti kɔn kɛ cucni. Ti kɔn ɛ pal thi̱n. Dee kɔn luäk dee kɔn ɛ thiec nɛ kɔn nhial tin gɔw. Gua̱n dhial pal kɔn thi la dee kɔn i̱ diaal te raar ni. Dee kɔn luäk dee kɔn thiec dee kɔn ɛ wa nyuuth naan ɣöö nɛ kɔk kɛn ti̱n thur ni kiɛn kɛn ti̱n kɛn cuc kɛ lɔ̱ŋ. Kä yuɛɛn ɛ jɛn ta̱a̱ nɛmɛ ni pay a bä ba kɛ gɔ̱r nɛ ba kɛ gɔ̱r nɛ ba gɔ̱r nɛ kä ca kɛ gɔ̱r. Cɛ dee thil mi tɔɔn mi luäŋ kɔn. Ɛn cieŋ kɛ naan ciɛ jiɔn ɣöö ciɛ ma̱a̱ri nɛ kɔn tɔ̱ dee kɔn kɛ puɔ̱r bɛl. Ma ci ruɔ̱p nɛn dee kɔn puɔ̱r. Mi ci kɛn guic kɛn ji̱ da̱a̱k wec cä lat pan bä kä bä nyɔk lat walɛ yɛn ji̱ da̱a̱k wec mi cia guic gua̱a̱c cia wä guic ci nɔni. Kä cia guic ɛ gua̱a̱m ɛ gua̱a̱m mi dee yɛ puɔ̱r bɛl thi̱n kɛ ɣöö tɛ̈ pi̱i̱th na. Ɛ ca pi̱i̱th ci tuɔɔk bäni. Ri yɛn naŋ kä la bidio jɛ lat ɛ wä gua̱a̱m ɛ ci nɛ jiäk duun ɔ däk ɛ nɛy luak ɛ nɛy. Dee te duun wä ci mi tɔɔt ɛ ka̱m kɛ yɛ kɛ ɣöö bɛl dɔ̱ŋ wä bikɛ ciɛ gua̱a̱n ni jɛn. Bia kɛ kulɛ cam. Mi go̱rkɛ buɔ̱cni bä ce̱tkɛ mɛ ca lat cieŋ ɔ bä te nyit ciɛ lar wä dee buɔ̱cni kɔk bä gua̱a̱ bä wä dee kɔk bä kɛn buɔ̱cni. Kuɔ dee gaat dee kä ma̱a̱c dee cɛ kɛn. Ɛ cieŋ mi lɛ nyiɛ. Kuɛ jɛ la wä bä gäm mi dee ku loc ki la video kuɛ jɛ kä te ci thak lat dee cɛ cok. Dee jiö yɛn i̱ diaal i̱ ciaŋ guic gaat kä kuäär malä puɔth jiɛ. Tɛl ɔ dikɛ nɛn dun gua̱n i̱ diaal i̱ yɛn thi̱n. Ɛ kuoth ɔ raan kɔn ɔ raan wä mi kap kɔn nhial. Ɛnɔnɔ. Ɛ nyam mi gɔaa nyɛ luaak kiɛɛr ɛn kuec thok ni̱ni gɔ̱rä kɛ thok nueerä bä kulɛ ben kuɛn kuecä thok ni̱ni. Gɔ̱r yɛ ŋä thok nueerä gua̱a̱mɔni bɛ jek tɛn. Ɛ jɛn dee jäkä kɔn kɔn diaal. Ɣöö mi jɛn lɔcdu kɛ do̱r mi cɔal i̱ nueer raan kuɔth. Känä rial. Ɛ ciɛ manä kɔn kä kɛ bɛl. Ɛ ciɛ manä kɔn kä puɔ̱r kɛ kap. Ko̱ ci kɔn ŋa̱c ɣöö dhɔran cɛ te rɛy däkä. Thilɛ mi gua̱a̱th dhɔr Nuäärä, thilɛ mi gua̱a̱th thi̱n. Jɛn ɛ ca cu nɛn pan jiɛn kɛn kä Nathɛr. Cikɛ ben kä Nyariɛw ku kɛn a lɛ ben bök kä Mandɛɛŋ. Ala ci kɛn guic ɛn kumɛ Nuäärä mi cual Ayuɔ ca kumɛ cɛ luɔt. Kɛ gua̱a̱th bök kɛn pan gua̱a̱th Ayuɔ. Ci kɛn guic ɛn ɣöö kumɛ Ayuɔ i̱ ca mi cɛ luɔt. Duundɛ ji̱ ram mi cual i̱ Nuäärä ni cuŋni ɛ bum kɛ do̱ru. Dɔ̱ Nuäärä gua̱a̱. Dɔ̱ Nuäärä ŋot ɛ thia̱k. Mi ŋot ɛ ji̱n gat Nuäärä walɛ te lɔcdu kɛ do̱ru. Cuŋni kɛɛl kɛ do̱ru. Kä mi ji̱ raan palɛ walɛ palɛ kɛ kui̱ gua̱ndan. Gua̱a̱ cɛ cop thi̱n ɛ gua̱a̱ jiɛth kä luaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä do̱r mi cual i̱ Nuäär kɛ jekɛ jekɛ thuk duëël mi cual i̱ Nuäär cɛ jekɛ rɔɔdɛ kä rɔɔdɛ. Jekɛ riɛk naan kɛ thuk duëël mi cual i̱ Junub. Kɛ Riek Macar jɛn ɛ thiec mɛtdan ɣöö bɛ dhɔran ɛ bä raar. Ɛ duŋ ram mi la nhɔk ni kuäär lɔcdɛ kɛ yiey kuäärä ni ɛ kuäär ma ci Salva Kiir ɛ dee jekɛ gua̱a̱dɛ. Ɛ gua̱a̱dɛ. Duundɛ kuäär lɔcdɛ kɛ nhɔk Sudan ɣöö Junub da̱a̱ ka̱m kɛ raar kɛ mal mɛ ci kulɛ ben rɛk kä jɛ walɛ ni. Kɛ kui̱ jɛ mɛtdan ɣöö bi Nuäärä bä luɔc kä jɛ la ɣöö bä ka tɛr kä jɛ. Ŋäc ni ɣöö dhɔra bä raar. Ci man ni kɔ jɛ mɛn ɣɔn kɛ yi̱t te ŋuan ɛ kɛn ɛ la ni raar kɛ pal. Ɣɔn kɛn ni ɣɔn ni pem ti di̱t. Ɛn ɣöö Kuoth Nhial te ni kuac luaac ko̱r ɛmɛ ci nɛy bi luäŋ. Tɛrɛ la ji̱n ci man ni kɔ jɛ ka̱m raar kɛn gua̱n ni kɔ. Rɛy pal i̱ diɛn di̱t kä yi̱t te ŋuan. Ɛn ɣöö dhɔra kä miɛn ɛ ci Kuoth cuŋni ɛ lät kä kɛ. Nɛ Kuɔth Nhial nɛmɛ jɛ luaac mi di̱t mi daan wä wëë kä history. Ɛ jɛ luaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛn bä ruac kɛ kui̱ do̱rä mɛn cieŋ ci Kuoth Nhial tekɛ kuac luaac ɛ cɛ dhɔl Nuääri cɛ jakä gɔaa cɛ ruacdɛ bi pɛl. Mɛ a lar ɛn man dee yi bo̱r mi cär kɛ te mɛ cä rɔɔdɛ gɛr ɛn man dee yi mi bo̱r kuac support ni gaatkɛ. Te rɛy rikä mi di̱t ci riɛk in di̱t kɛ jek. Ɛmɛni cäŋ bi Kuoth Nhial te kuac luaac ɔ ben ɛ ka̱m raar rɛy rikä nɔmɔni. Ɛn man dee jɛ mi bo̱r. Cä ram kä support ni. Cä lat ni cieŋ ɛn politician kä cieŋ ɛn dee. Ni mɛ tuɔk rɔ ni kɛ 13 ɛn man dee jɛ mi bo̱r la luäk ni nyiŋ mɛ mi cär kɛ te mɛ ɛn. Ɛn man dee jɛ mi bo̱r. Tɛ lɔcdä kɛ gaatkɛ. Ji̱n biɛ kuɔ jek ala ji̱n mɛ dee luäŋ a luäŋ ni mɔ mɛ dee lat ɔ kɛ kui̱ döör kɔn Nuääri. Wala ni a ran Kuɔth. Ji̱ dhɔaar a lɔŋ ni kɛn kä Pangak. Kɛn ji̱ Pangak thilɛ gua̱a̱th puɔ̱t mi guɛcä mi dee kɛn ku puut thi̱n. Duundɛ dee kɔn kɛ go̱o̱r buɔ̱yni. Dee kɛn nyiŋ dee kɛn amɛ kä thi̱n. Dee kɔn kuɔ̱ndiɛn go̱o̱r gua̱a̱th go̱o̱r kɛ kuɔ̱ndiɛn thi̱n ɔni. Dee kɛn i̱ cam. Dee kɔn nɛ kɔn ti te rɛy ko̱ti kä ji̱ keny gua̱a̱mɛ. Dee kɔn kɛ moc duɔ̱ɔ̱r, dee kɔn kɛ puɔ̱r kak, dee kɔn jiön ɛ gua̱a̱m mi ca jek ɛ kak puɔ̱rkɛ. Bakɛ jɛ moc jiök ti kɔn ji̱ ni jiök ti kuth $5 ro̱ŋ kɛn. Dee kɛn wut yɛn rɔ te rɛp kɛ mɛ dee kɛn rɛp ɛmɔni. Dee kɔn te rɛl dee kɔn ɛ go̱r dee put dee gat dee kɔn nɛy dee kɔn tin thil buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ. Dee kɛn wä mi luäk kɛn kɛ kɛ puɔ̱r. Dee pul a duŋdiɛn kɛn diaal cäŋ kɛn cɛ wä ciek dee cam maarä. Raan kɔn dhial mi ji̱ ram bi lɔcdu kɛ jial luaac nhɔk in jɛn ɣöö do̱ru dee yiɛl luäk. Yɔ̱ɔ̱n niɛkä. Rial mɛ ci jek ɣɔt käm niɛŋä. Lɛn ŋä la ɣɔn ciɛ mar in Nuääri diaal. Ɛn ɣöö la̱t ɛma la̱t kɛ tɛn mama mual diaal. Kɛnɛ mɛ dee la kɔn kɔn women group kɛɛliw. Tɛrɛ nya yɔk ɛ dee kä America mɛ cia luŋ ɛ yɛn juk group in di̱i̱t tek America mɛ lät ni ɛ raan kɔn. Biɛ jak ba lar ɣöö dee mɛ ŋun ɛ ji̱t America mɛ. Inɔ bä kä Australia kä di kɛn te kä Australia ti bi̱th nyɛ kui̱n mi tiɛ mi jiäk jiäk ni duŋdu. Ba lar ɣöö nɛmɛ ŋun nyit Australia. Nyit Europe gua̱a̱mɛ cikɛ la̱t yɛ la̱t cieŋ ɛ dan. Ɛ tɛ bä mi ci duɔ̱ɔ̱r bä luäk kui̱ buath bä ba ŋun Angelina nya yieen ɛ jɔr ji̱. Nɔmɔ la dan kɔn nyit kɔn la luaak Kuɔth. Kɛ ji̱n mi ca jakä ti wi̱n a bi ti jiäk te ji̱n kɛ wäär kɛn cäŋ dɛr. Ciɛ mi tɔ̱. Ɛ mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Yɛn man mɛn Nuɛr diaal in ca yɛ kuany gua̱th diaal in jɛn thi̱n kɛɛliw. Kä Malaysia kä nyiman an thɛɛr nya cieŋ ga̱a̱c lɛni ce̱tkɛ mi la lɛni wän nyam mi gɔaa. Gua̱a̱th mɔ kä Australia gua̱th ti nyi̱t ca kuany thi̱n la dee cär mi yɛn a lɛni wän. Ko ca kɔn nyuɔ̱th mi gɔaa ɛ tɛɛrɛ. Tɛɛrɛ Nyandɛŋ kuɛ cɛ lät. Martha Riek cɛ lät. Ɛmɛn in kɔ̱kiɛn kɔn go̱r an wä dee do̱l lat gua̱a̱th mɔ kɛ kui̱ mɛn wä diaal kui̱ do̱l lɛn ni cɛ kɛ mi nhɔk lɔc wi̱cɛ. Canɛ man kɔn kɛn gua̱n kɔn canɛ kɛ guil. Yɔ mi a Canada yɔ wi̱i̱ Canada yɔ bi nyiman an ma kal jol gany biɛ wä jek. Ta̱a̱ di mɛ ci jek ɔ käm ni ama kal jɔɔr ba man kɔn kɛn gua̱n kɔn luäk kɛ jɛ ba kɔ puɔr kak. Yɔ mi America mɛ thɔŋ mi bi mɛrɛ bi gɔaa cɛm biɛ wä jek. Rɔ bek ama kuac biɛ jek käm ni a yio̱k da̱ŋ wäl. Mi a Europe gua̱a̱th mɛ wär kä nyɛ buɔ̱ny bo̱th. Wär kä nyɛ ɣɔ̱k kuäär kan. ɣɔt i̱ lät kɛnɛ gua̱a̱mɛni kä Yurop ɛ gua̱a̱mɛni. Bi duni biɛ wä thuk ten. Jɛ la lɛ nɛy. Ciɛ te mec kɛn gaat kä te kɔn kä rial ɛn pak ɛ cäŋ kɛl. Nya kuäär kan kä rial mä pak. Nya mi cual nya kuäär go̱nyä kä rial mä pak. Nya mi cual nya buɔ̱nyä kä rial mä pak. Ti bithɛ kä rial mä pak, ti bithɛ nya man muɔ̱n kä latdɛ kä rial kɛn mä pak. Ti bithɛ nya gaw jul kä rial mä pak. Ɛ kɛn nɛy ti ciɛ nhɔk kɛn nyiet ti i̱ bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ man män nuɛ diaal ɛ kui̱ do̱r guäär kɛn ɛ cäŋ dɛr. Kɛ gat ɛn gat dɛr. Ci kɛn nhɔk ɛn ɣöö bikɛ lät kɛɛl kɛ nɛy. Mɛ ji̱ ram mi ciɛ nhɔk ɣöö bi lät cakɛ tetdu cakɛ gɔ̱r. Ala bɛŋ ni mɛ ci nɛy lɛp kä nɛy lɛp ala bɛŋ wuni. Ram mi kä bɛ bɛŋ mɔ ciek kɛ Martha Nyaraŋ tiɛm jɛ ram mi te bɛŋ da te dɛdɛ. Pastor ciɛ kä Adith. Yam mi kä Adith bä bi nyam cual i̱ nya Kathare, nya Kathare Tut biɛ jäk tëë kä Dhibirdet. Mi ci rial bä mi ciɛ jɛ bä käm ni nya Kathare Tut. Nyit Kenya ka thi̱n ti bithɛ thuɔk jaathin kä Kenya thɔŋ mi biɛ wä jäk. Ji̱ ram mi lɛ nɛy kɛ tetdɛ. Mi ciɛ nhɔk ɣöö ji̱ ram bi kɔn support kɛ kui̱ manä kɔn kɛn gua̱n kɔn rɛy yiëër kɛ kui̱ manä kɔn rɛ gua̱n kɔn rɛ raar gua̱mänä. Kä wec ɛmɛ mɛ cual i̱ burɛ biɛnɛ. Ɛ kɛ lät ɛ go̱r kɔn ɣöö bi kɔn lat kɔn Nuɛr ma kä kua̱r rɔ kɛ lɔc kɛɛl tɛn ɛ kɔn nhial cɛl mɛ ci kɔn ɛ luäŋ ɛ lɛn ɛmɔni. Ni ri nhial mɔ mɛ la wi̱el nhial ɛ te dee kɔn luäŋ bi kɔn kɔk kɔn Nuɛri mi te kɔn kɛ lɔc kɛɛl kɛn nhök kɛ do̱r. Duundɛ mi dee kɔn jɛ nɛ ram mɛ ba la lat kɛ tetdä ɛ nɛ ba la lat kɛ tetdä ɛ ram mɛ ba lat mɛ lat tetdä nɔmɔ cɛ kɔn bi naŋ thil gɔ̱ bɛ kɔn naŋ thi̱n. Ɛ la kuäär cɛl mi go̱r kɔn mɛ cɛl mi go̱r kuäär thi̱n. Lɛn ni kɔn kɛ riɛk kɛ di̱t i̱ ci kɔn jek banɛ kuäär wä jek ni kɛ jɔak. Thilɛ mi go̱o̱r kuäär ni mɛ te ni kɔn rɛy riɛk kä canɛ kɔn cun riɛk ɛ te kɔn ni banɛ kuäär banɛ kulɔ jek kɛ jɔak. Dɔ̱ŋ lɔcdu kɔn lat ni do̱rä kä ɛ jɛ la mi gua̱a̱ni. Cu go̱o̱r kuäärɛ bi Kuoth la Kuoth do̱ru bɛ ji̱ poth. Mɛ dak kä jumɛ bi kuäär malä bɛ ka̱mi ko̱ ci lɔc tɛth ko̱ lät ni do̱ru kä puɔ̱ny do̱ru kä ruaar. Mëë ci kɔn nɛn mɛtdan kä gatdan Muthɛ lät ni do̱rɛ kä Muthɛ puɔ̱nyɛ. Puɔ̱ny Muthɛ kä ruaar lät ni do̱rɛ kä. Ɛn ɣöö do̱rä a kä mi raar rɛy ri kä mi di̱t i̱ ciɛ jek cɛ go̱o̱r kuäär wee kuäär jek ni kɛ jɔak. Ɛn Muthɛ puɔ̱nydɛ. Kä ci Kuoth Nhial ci lɔcdɛ kulɛ tɛth kɛ jɛ kɛ cuɔ̱ŋɛ ci cuɔ̱ŋɛ jɛ kɛ do̱rä. Ɛmäni ji̱n bɛ wal latdɛ mɔ raan Kuɔth Nhial kɛn i̱ la latdu. Mɛ yɛn ni kɔ diaal tekä Gambɛlɛ. Yɛn ji̱ ciöny diaal tekä Gambɛlɛ tin thieekɛ waŋ dhɔran mɛ yio̱o̱kun bi kɛl kɛɛli. Bia kɛ mat kɛ ku kɔn luäŋni kɛ kɛ yio̱o̱k kiɛ kuɔp luäk kɔn kɛ bɛl tiɛt bi kɛn luäk kɔn lɔ̱ŋ kɔn kä puɔ̱r kɛ kak. Kɛ ɣöö kak ɛ mi gua̱a̱. Ɛ kä go̱o̱r kɛ buɔ̱yni kɛ buɔ̱y ɛ mi gua̱a̱. Ba jɛ wä nɔŋ ɛ gua̱a̱k kɛɛl ɛ ciɛ te thi̱n ɔni ba kɛ ben da̱a̱k kɛ kɛ pɛr. Kɛ ɣöö tëë ram mi thil cɔw ɛ te mɛni mi nyuur kɛ tet kɛ baaŋ kɛ ŋäc kɔn ɛ. Tëë ram te ni jɛn baaŋ ɛ thil duɔ̱ɔ̱r yäŋ ɛ kɛl mɛ dee ɛ kɛl. Thil ram tekɛ raan kä mɛr kɛ mɛ gua̱a̱ mɛni. Nyuuri jɛn ba. Kä kɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl cɛ rɔ kɛpɛ nɛ kɛ lɔc kɛl do̱r in gua̱a̱. Bikɛ nɛɛkiɛn tɔ̱ bi kɛn kɛ lät kä mi gua̱a̱. Ɛ jiɛt i̱ go̱r ba bɛ lat kɔn nɔmɔni. Canɛ ɣɔn kɛ lät nɛ Kuɔth Nhial kɛ jɛn pay bä kɛl mɛni kɛ ɣöö pay bä rɔ pieth thɔk pi̱th na tɛk kɛ jɛn pay bä kɛl mɛni. Mi ti kɛ mi duŋdu mi tɔt thömniɛ. Kä nɛy di diaal i̱ cä gua̱thkiɛn cä kɛ lɔ̱ŋ. Martha ri ciɛ kɛ pɛth mi ci lɔcdu jiath kɛ ɣöö nɛ mɛ riɛk käm ni Martha ri kɛ rop bɛlu. Thɛɛr Nyadɛŋ Kuɛ̈ɛ̈ ja̱r ɛ wec ɛmɛ mɛ cual ni ŋa̱t ɛmɛ ni kɛl buɔ̱n mi ci lɔc juic mi ci lɔc tiɛth ɣöö tiɛm ti la̱t käm ni thɛɛr Nyadɛŋ Kuɛ̈ɛ̈. Bɛ jak ja̱ thi̱n jak jɛ bɛŋ Martha ri bɛŋ ja̱ kɛ jɛ. Rɔ bikɛ ma kuac bɛŋ ja̱ kɛ jɛ. Mɛri bi gɔaa bɛŋ ja̱ kɛ jɛ. Nyama kal juɔr bɛŋ ja̱ kɛ jɛ mi ci lɔc bi tɛth ɛn ɣöö tiɛm bi la̱t kɛ kɛn gaat nuɔ̱ɔ̱r rɔ̱tɔni ɛn bikɛ luäk. Ɛn bɛ kuäär malä bɛ cuɔl ila ciaŋ cuŋni dɔ̱rä min gɔaa. Nakä yɛ kɛ lɔcdä mi di̱i̱t. I̱ cäth nhök lɛ ji̱ dee dɔl jɛ. Ɛ raan mi cɛ nuäär kɛk ɣän ji̱ Kuoth kulɛ lo̱c wut. Kä ca ŋä moc kɛ guäär yɛ mi la kɔaŋ cɔl alɛ ɛn nɛn mëëdan. Ɛn ci raan dee kɔk ɛ yio̱w nɛ Kuɔth lɔcdä nɛ mɛ ci raan dee kɔk ɛ yio̱w. Kɛ yio̱w thilɛ mi lot kɛn ɛ di̱t ni kɛ wec gua̱a̱r ɛnan. Di̱t ni kɛ wec gua̱a̱r ɛmɛ nan. Jɛn di̱t ni jɛn ɛnɔ. Ɛ ɣöö cualɛ Nuäär ba ŋä näk ɛ la do̱r mi cualɛ Nuäär. Mi nak ɛ kɔn nak kɔn ɛ ciöt mi cualɛ Nuäär. Kɛl mi dee raan rɔɔda thiec ɛlɔ̱ŋ. Di̱t rɔɔda thiec ni ji̱n kä rɔɔdu. Ɛn ɣöö mi te do̱r ɛ yak ɛ gua̱a̱m mi ni kä ci Kuoth naŋ gua̱a̱m mi ta̱a̱ kɛ la thi̱n. Ɛŋu dee do̱r te yak ɛmɔ kä ci Kuoth nööŋ rɛy rööl mɛni? Ɛŋu dee lat ɔ kui̱ do̱rä? Thiec rɔɔdu ji̱n kä ruaadu kän ma mual yal bä thiec jɛn kä ruaadä. Ɛŋu dee lat ɔ kui̱ do̱rä mi ci do̱rä ku te rɛy yakä ɛ ci rɛy rɛy dee kä mɛ di̱i̱t ɛmɛni, ɛŋu bä lat ɔ kui̱ do̱rä? Ji̱n ɛ ji̱ pɛn ɛ niɛn raan Kuɔth ji̱ pɛn ɛ niɛn. Ɛ duŋ do̱rä ji̱ pɛn ɛ niɛn ce̱tkɛ mɛ pɛn ɛ dhɔl niɛn ɛ kɛ wäär kɛn ɛ cäŋ dɛr. Kɛ ɣöö kɛn ɛ liŋ ni jɛ bikɛ ben ɛ ko̱r ɛ kɛn ɛn ɛ kɛ wäär. Jal luaac mi di̱i̱t. Kä yɔ ji̱ tha̱a̱ŋ in bo̱o̱r luny jɔk kä ci kɛ nhɔk piny ni wä ca do̱ra ca bi yak. Kä ji̱ ram mi kul tɔ̱tɔ̱ jɛ. Thilɛ gua̱n in wur mi wi̱i̱ thi̱n ɛ cäŋ ni kä bä. Ci gua̱n ɣöö rial di kɔk cu kiɛ di kɔk kuɔt. Dee ka tɔr ma dee jɛ lɔ kɔk buthkut. Kä ci gua̱n ɣöö kuän dee lɛl. Ci gua̱n ɣöö dee lɔ pur kak. Bi ji̱ dhɔran bikɛ lɔ cäŋ a gua̱a̱ bi nɛy diaal a ji̱ tɛ̈ran bikɛ lɔ pur. Nɛmɛ nɛ Kuɔth Nhial mi ca lat yɛn Nuääri ɛn dee yɛ la tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Cɛ tɛ̈ ram mi ciɛ nhɔk ɣöö kuŋä support ɛŋä jekɛ kɛ kɛn ɛ tɔ̱ dee cɔal tɔ̱nɛ. Mi ji̱ ram mi te kä Europe gɔmɛn go̱r nyɔk ɣä kuäär ka̱n. Biɛ jekɛ nyɔk ɣä kuäär ka̱n wec ti thi̱n. Mi ji̱ ram mi te wi̱c ɛ gɔmɛn go̱r nyɔk buny bo̱th. Bi dee jekɛ kɛn ɛ tɔ̱nɛ. Go̱r kɛn ɛ tɔ̱ mi tɛ̈th lɔcdu kɛ ɣöö dee nɛy luäk. Cieŋädan tëë nyaatdi mi ci yio̱w ŋun ɛ gua̱a̱mɛni. Nyam mi cɔal i̱ nyɛ muɔc cuɔl. Cuɛ ŋä go̱r kɛ ŋa̱c, cuɛ ŋä go̱r kɛ mɛrɛ Nyaboth. Cuɛ mɛrɛ Nyaboth jiö tëë yio̱k bä jak kä mama muɔl diaal. Ɛ kuäär mal ji̱ Kuoth Nyamuc. Nyaatdi ni Angelina Nyakum bä tëë rɛy wec ɛmɛ mi cɔal i̱ ŋa̱t ɛmɛni German. Cuɛ ŋä go̱r bɛ ŋä jek. Cɛ yio̱k ɛ cɛ kɛ ŋun. Cɛ kɛ jak kä gaat wec ɛmɛ mi cɔal i̱ ŋa̱t ɛmɛni kä Pa̱a̱n Gak. Ɛ la Elizabeth Wuɔth bä tëë kä Australia cuɛ ŋä go̱r bä. Kɛ cɛr Nyadɛŋ kuɛ cuɛ ŋä go̱r ɛ bɛ ŋä jek cɛ yio̱k ɛ jak kä gaat kɔn kä Pa̱a̱n Gak. Nɛ Kuɔth Nhial ɛ jɛn go̱r maar Kuɔth ɛ mi cɛr kɛn ɛmɔnɛ. Ɛn mi lät kɔn mɛn weri a lat mi gua̱a̱ ɛlɔ̱ŋ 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 ɛlɔ̱ŋ. Thilɛ wut mi ciek go̱r. A cäŋ a jiɔ mama mual diaal dee gaat dee kɛ guil kä Pa̱a̱n Gak. Kä ŋa̱c jɛ wun weri bikɛ ben cɛr mi a tok Pa̱a̱n Gak kä dee tekɛ Canada ɛn ɣöö ben ɛ mama mual diaal support. Ɛ kɛn mi ci lɔcdä jaa tɛth ɛlɔ̱ŋ kä cäŋ a kam nhial ɣöö nyuɔth ji̱ mi gua̱a̱ rɛy dööru. Ɛ jɛn kɛl i̱ gua̱a̱. Mɛt dan ɛ kuany ŋä bi ŋän ɛ kuur mɛn group kä Nuäär kä ŋuan. Ɛ nhökdiɛn kä ŋä. Thilɛ mi thilɛ kä raan tha̱a̱ŋ nath kui̱ raan ni ŋä. Kä cukɛ nhɔk piny ni ɣöö bä te wi̱i̱ mään Nuääri. Mi la lat ɣöö do̱n Nuääri mɛ kap i̱ jɛ dɛrɛ cä rɛ mi kap i̱ jɛ dɛrɛ koc ci kɛn i̱ nyuɔ̱th nhök. I̱ bä te wi̱i̱diɛn cä kɛ ruac kɛ run da̱ŋ rɛw ca ŋä nyɔk ŋä run ŋuan kɛ nyɔk run bäkɛl. Dee do̱r dee la tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ mi do̱r dee riɛk kä bä cuc kɛ kɛl ɛmɛn cä kɛ cɛ Kuoth mal ŋun. Bä cuc kɛ do̱r kɛl. Kɛ community jɛ la luaak Kuɔth ɛn luaak Kuɔth jɛn community. Thilɛ kɛ mi dääkɛ. Kɛ mi thilɛ community tɛn ɛ di wä la ruac Kuɔth. Community mi tëë rɛy ri kä ŋa bo̱o̱ luaak Kuɔth ɔni. Mi tëë rɛy ko̱o̱r, tëë rɛy guath, tëë rɛy liɛth. Ŋa bo̱o̱ luaak Kuɔth ɔ bo̱o̱ la ruac Kuɔth. Kä mi guath kä thuk ɛn det ku ŋa bɛ ŋa bi la ruac Kuɔth ɔni. Det ku mo̱k kɛn thuk ŋa bi la ruac Kuɔth ɔni. Nɛmɛ mi go̱o̱r car wec mi gua̱a̱ mi ce̱tkɛ mi ca lar. Inɛ mɛ go̱o̱r car wec mi gua̱a̱ kɛnɛ thɛl thiakä. Go̱o̱r car wec mi di̱i̱t. Ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛ gaatkä. Ci lacdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Duundɛ ɣöö pal ni kui̱ gua̱ndan gua̱c ci gua̱ndan wä thi̱n jal luaac mi di̱i̱t. Jal luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kuoth cuŋ tɛ kɛl i̱ yɛ. Nhɔakä yɛ kɛ ciötdä raan kɔn Nuɛrɛ kä nhɔakä yɛ ciöt Kuɔth Nhial in pal kɔn. Ɛn mama duun mual diaal.